Ааттаах мындаата урукку дьону мохсоҕолоох урҕатыгар. Утуйан уһуктубата, улуйан турбата, улуу тойон оҕонньор оһоҕос тыа уола, күн уота күрүөлээх, халлаан уота хаһаалаах, чолбон уотун тоҕус хаардаах бугулат саҕа, тунах салгын утахтаах, дьохсолуу сүүрүк аттаах тойон буол бухатыыр диэн төрөөн үөскээн илдьибитэ эбитэ. Биир киэһээх уһун атыыр хаххан аргыстаах хабырханнаах хараҥа түүн үөхэтин хаайан тиийэн кэлбитигэр түөрт дуон үөрдээх түлүрбэх кыыл төргүүлээх түүн үөхэтин түҥнэри түбүөрүйэн тиийэн кэлбитигэр Сырҕанаһа тириитэ тэллэҕин тэлгэнэн сыынньаҕы үс тириитэ ыһыттыгын ыһыттанан сүрбэрэ тириитэ оһуорханнаптан туйаҥ албыта. Түүн оттаһаҕына буолара дуу илин диэккиттэн өрүөстээх бастаа үрүҥ чыычаах көтөн кэлэн тоҕус май туруктаах дуулаһа эргэтигэр олоро түһэн баран субуурдук диэн сахалыы саҥалаах киһилии кэпсээннээх буола олорбута эбитэ. Самантан тус илиндиэккэ тураҕа сылгы туоһахтатын ньуурун курдук туналыйан көстөр ньуурдаах ани сирэ дойдулаах саха сарыан оҕонньор ани сайбарыан эмэхсиэн Харахтарын утугар хатырык харыланан олороллор муус модьоҕо мойторуктаахтар Дэгиттэр талаан ырыа роман. Суой доҕоттоор, субу ымыы ырыаһыт, сэбирдэх күндү күөмэйдээҕэ, көрдөөх күн-дьыл хоһоонньута, орто дойду уйгулаах олоҕун уруйдаан ыллыыр-туойар кимнэрэ диэтэргит, Сунтаар дьоно киэн тутта кэпсиир киһибит, биһиги дэгиттэр талааннаахпыт, ырыа ромаммыт. Ырыа роман ырыата ылбаҕайа, олоҥхото омуннааҕа, оһуохай үҥкүүтэ сүрдээҕэ, алгыһа сыалааҕа, айылҕалыын алтыһыыта дьиктитэ, отоһут, эмчит чулуута, булчута бэрдэ, үлэһит бастыҥа. Бу биир киһи Маар Күөл нэһилиэгин ытык-мааны олохтооҕо, улуус киэн тутта кэпсэнэр киһитэ Арамаан Уйбаноп. Үрүҥэ арҕаҕыны үллэр баала хоту байҕал Караулар хаһын курдук алай кыһыл сарыалгын Алай кыыл сарыалгын. Ат үрдүөр олордуҥнаҕына хаха куру барыта ыллыыр туойар. Онон дьоҕурдаах дьонноруҥ өссө оннурдук тэттэн туохтууллар. Мин буолла билибин кыраһыт дьаммын кыайыы ыһыаҕын кэнниттэн Тойбохойго чаакканнаа эмээххин оһуохайын истибитим. Онно ити Уһун Күөлгэ онно ити мин эһэм аахха иитиллибитим, эбэбэр эбэбэр. Олох сэрии уоттаар дьылларыгар төрөөбүтүм тохсунньу ыйга, Мөһүүрбэт үөрдүгэр. Онон ото мин таайбын ийэбин бииргэ төрөөбүт таайым билигин аҕуон эттэ аҕуон аҕыһа. Ол кырдьаҕас илдьэ сылдьан булка, тойго барытыгар кини үөрэппитэ. Оттон чэ кини ол ыллаабат, туойбат, уонан баран ол хаамай тойуксу тоһо хадьыт киһибит хэмэн хабылы сыспыт дуонап диэн. Ол киһи дьэ дьэ абаа баарды Ньургун Боотурга да туойал манны Ньургун Боотур туруорбуттара онно үрүн оруулу кинин толорбута. Хэмэн хабылас маар күөллэр отаа маҥнай манна толорбуттара. Онон ото кинилэри үтүктэн онно уонна манна оскуола буолбут оскуола юбилей буолбута. Ол юбилейга Хэмэн Хабылы сатаһыы олорбуппут. Онно Хэмэн Хабылы сонно ыарытыйан сылдьар таамай кэмэ этэ. Онон дьэ бу бүгүн отчуот тутабын диэтэ, экзамен тутабын диэтэ. Ону уолла ону дьоннор аттыбар олорон дьонно кэргэним хайда ылар экзамен туттар диэтэ. Туох экзамен юбилейга диибин. Оны Хэмэн Хабыл устурар эбит. Окей, эттэҕин дьэ абааһы дьэ бүгүн ыана туруоруоҕум онно дьэ бу норуот инни дьон иннигэр дьэ истэр курдук абааһы толор диэбитин онно ото дьэ кини курдук толоруутун толорбоппун буолан баран түөрт тыанаҕа толорон турабын. Биһиги төлө түллэ кынаатын кытта эриэн моҕойда тириитэ билитэ ыстанан сиргэ бытырас гына түһээтин кытары ыстанан туран субурдук диэн саҥаллайда ойун. Ардьаалы алаатыгар оҕолор арҕаһыттан тэһииннээх аньыыкаан аймаҕыттан эн курдук ситэн силгэлээҕи буор дойдуйбат буулаха бухатыырын көрсүөм дии санаабатаҕым көрүстэҕим эминэ тугуй Охсуһан бараммыт биирбит үрдүкү, биирбит анныкы буолуон иннинэ сүгүнүнэн сүктүбэт сүдьүөл оҕолоро сүгүлүннэхпит буолуо. Диэн абааһы ынырык ырыатын уобараһын биэрэн, ырыа роман элбэх киһиэхэ бу адьарай уобараһы бу баардыы дириҥник арыйан көрдөрөрө саарбаҕа суох. Саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын бастыҥ холобура кини буолан, сыллары уҥуордаан ыллам ырыаһыппыт, дорҕоон тойуксуппут, олоҥхолоон оҕонньорбут кэлэр көлүөнэҕэ уостан уоска уран тыл ууһун, өркөн өй күүһүн иҥэрэн эрдэҕэ. Олоҥхо диэн бу былыргыларыҥ олох туох баарын барытын ойуулаан көрдөрөннөр ото олоҥхолууллар бу. Уонна барыта өйдөрүттэн. Ол таайым оҕонньор тойон добуһол бухатыыр диэн олоҥхолоох этэ. Ону буолла Люция Дмитриевна диэн манна балтылаахпыт. Ол онтун устан барбыта. Ол эмиэ туох буолбута дии. Кандидат ученый буолбута. Ол олоҥхону кинини дьарыгыран. Ол онно ити запистаан кун манна оҕолорго үөрэтиэм эҥин диэбитим даҕаны ол пуондаҕа туттаран ааспыт этэ ол кыайан ити ылыллыбакка сылдьар. Кыайан аатар ити поҥо түһэрин устан ыл диэбитим. Оны ити кыайан туохтаабакка сылдьар. Билигин оҕолор билигин атын улуустарга үрдээхтэр де оҕолор олоҥхолоон детсадтан аҕалыыллар. Манна даҕаны тэһин талааннаах дьарыктары оҕолор бааллар ба, тоҕу кулуктара элбэхтэр. Киһи дойдутунан, дойду киһитинэн диэн өс хоһоон сэһэннииринии ырыа роман дойдутун туһугар тускуллааҕын ыыр дьоһуннаах киһи. Ытык мааны ыһыахтар, уруулар, Үбүлүөйдэр кини алгыстаах тылынан арыалланан уйгу-быйаҥ олохтонор, ил-эйэ түстэнэр. Айылҕаттан айдарыылаах кырдьаҕас алгысчыт тыл иччитин, тыл сүмэһинин этигэр-хааныгар, сүрэҕэр-быарыгар, өйүгэр-санаатыгар иҥэринэн кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр, ырааһыралыыр уонна дойдутун дьонун арчылыыр. Ата мин бу алгыстыырга ти Уйбаан Бүөдөрөбү хаамай туох туттар киһим үөрэнээччитэ да диэтэхпинэ кини умнулуһуоҕа барытын киниттэн уруттаран хайдах алгыах хөбүн туу хайдах хаҥарыах хөбүн диэн Уйбаан Бүөдөрөбү билиҥ истээйдим. Ону буллаттаҕа билиим манна бу бөһүөлэкпэр алгыстыыбын уонна манна ити ыһыахха иҥин уонна бу Саха сирин делегацията кыттаммын Америка бараммын Дьэ, онно ыһыах ыспыттар сахалар. Онно ол алгыстаабытым күнү көрсүбүппүт уонна ыһыах ыспыппыт. Боростойдуу ыллым даҕаны талҕаан киирэн барабын. Оҥунан баран иһин алгыс тылларын туттабын. Бэйдэ ону маны быттах тылы хаҥарбат буолаатыыбын. Ынтыҥ эмиэ эттээх эмэлээх. Онно ыллыҥ даҕаны туохтаабаккын. Онно холобур бу хас сир аайы улахан кырдьаҕастар бааллар холобур. Олоруҥ эмиэ ити биирдэ кимиэхэ оһуохайдаабытым күндэйэҕэ. Дьэ ол онно оһуохайдаан бараммын кулгаахпын тыал иһирилэттирэн, онно мин тугу даҕаны бэлэмнэммэккэ, ол уот оттон ийэлэҥин биэрбэккэ, кытыан уматтымакка эрэ оһуохайдаабытым били бааһынайдар мунньахтарыгар. Оны ити кырдьаҕастар да оһуохайдаан дьэ онно икки кулгаахпын тыал үрэр. Ону бу киһиэхэ дүү түктэ киһи кулгааҕар үрэр баҕайыны диибин. Ону онтон бу киһиҥ үтүктэр эһэйдэр. Онтон бу киһиҥ эбитэ миһирилэччир онну дьэ сөҕөн бараммын дьэ куттанным уонна хоннуур айаҥалым. Онтон о түүн Болуодьа диэн Хиидэрэ Болуодьа диэн табаарыһым уонна лесниктир онно баран хоннубут. Хоннум. Охон аһытан да икки кулгааҕым дьалбанньан эттэ түүн утуйбатаҕым. Онтон мала бу уоспар эмиэ эттэ кинна хаанык таххыбыт кутургуйа. Дьонтун Үһүн-Тааттан хубаннаатылар култууралар. Изабелла Телекимэрэ ыгыаттааҕы тойук күрэҕэ буолар онно бассаҕыну диэн. Ону ол диэн олоро бу уһаҥ таҥардыбаппа ону хобара кыаҕым арамаан итирик олорор диэт. Ону туохтаан онтон эмискэ хэттис күнү бэйэтэ холбустанан түспүтэ. Онтон манна биэстэгэ тахамын көрдөрөбүн, уо перепонканы дьыттаран барангын хунтаа киирдиир ба. Ону киирбэккэ дьон оттоһин бэйэтэ хаптайан ааспыт. Ону буолла Владимир Алексеев Кондуковка сылдьыбытым дьэ бу улуу дойду этиэҥин үс кырдьаҕас ыта иһириэр өссө туох таһаҥа тиҥэ тоһоҕайдаарбытыҥ иһин өссө кэһэтиэхтэрин чэпчэкитик аһарбыттар диэбит. Онну онну ол иһин ити бэйдиэ иһиргэ оһуохайдыы бардахпына игин кистээн ол быһыттаарынан игин туохтугун көрдөөбүн. Аҥардас тырахтарыыс суоппар идэлээх Роман үйэтин сааһын тухары хара үлэттэн чаҕыйбакка, ыанньыксыттаан, колхозка арыыһыттаан, тимир көлө арааһын тэһииннээн, булдунан-алдынан хааччынан бу баччааҥҥы диэри чэгиэн-чэбдик сылдьара олуһун үөрдэр. Ойуур хаһаайыстыбатыгар 29 сыл устата үлэлээн үлэ ударнига буолбута. Икки төгүл Тойбохой совхоз чемпион булчутунан аатырбыта. Кырдьыга, Роман сорсуннаах булчут. Аар тайҕа элбэх кистэлэҥин арыйбыт байанайдаах эр киһи. Хара тыа барахсан саха киһитин ыраастыыр, арчылыыр, аар тайҕа баһын тайанар булчут куһаҕан кэмэлдьигэ сыстыбат диэн этээччилэр. Ыраас санаалаах эрэ киһиэхэ баай байанай күндүлүүрүн, маанылыырын саха эрэ барыта билэр. Ол да иһин аар тайҕа буһаран-хатаран, дьиҥнээх эр киһини арамааны оҥордоҕо. Хара быыкаабыттан ити ол эһэм хаһыллыыргы үөрэппитэ хаптаан уурарга. Ол кыһын ол биһа хаһылыламмын оҕо эһээбин үөрдүбүтүм. Ол хара быыкаабыттан мурукулуурга кини чааркаан иитэн үөрэппитэ. Уонна то основной улахан булка сылдьарга диэн бу таайым Давьян Романович Петров диэн манна олоро ийэм бииргэ төрөөбүт быраата. Ол илдьэ сылдьан куруук ото тай улахан булка илдьэ да сылдьыбатар улахан булка барытын бултуубун бу хахайрыгар баар кыыллартан барытыттан бултаатым. Те онон ити бөрөнү ыһын дьан иһэн ириһэн буруһантан бултуу сатаабаппын. Ити сатанан кырыыстаах даҕаны олох онон бэйэҥ аҕыйах сылгылаах буоллаххына онтуккун барытын биир түүн кэлэн эһэҥ айанып ол иһин кинилэри дьаныһан туран бултаһа да сатаабаппын уонна тал сыл аайы тайахтыыбын онно буолаттарбын үөрэтэлии сатыыбын тайҕа тыаҕа сылдьарга ону уонна ото эһэни иһин хиэмэлэ хиэтин бултаатым уонна тайаҕа тал элбэх бу киммин ата бултуунан Хаамай эр киһи булда ханаата туолар булда диэн ити кырдьаҕаһы бултаан. Ону ол түбэстэҕинэ үчүгэй уонна онтуҥ бэйэлэрэ баайаакаан бэристэҕинэ анаатаҕына биирдэ түбэһэр. Мин да манна бу манна баарыттаахпыт кырдьаҕас бу кыра уолуммута. Ол онтуҥ түө тарҕаа булан биэрбитэ. Онтон дьэ билигин үрбэтэ. Бу быйыл дьаһырыттыбыт, түбэспэт быһыылаах. Онон бултатаарыгынан бэйэтэ көстөр быһыылаах диэн дагдайар. Саха киһитэ барахсан оһоҕун иннигэр олордо да олоҥхоһут, атын мииннэ да ырыаһыт буолар дииллэрэ илэ чахчытын биһиги киһибит бигэргэтэр. Оллоонноон олорон арааһы куйаары туойан дуораһытар буоллаҕына, Роман Данилович атын мииннэ да ырыатын кигинэйэн, сэмээр доллоһута туоратан ыллаабытынан барар идэлээх. Сылгы барахсан дэгэрэҥнэтэр хаамыытыгар уйдаран, тойонум диэн ааттыыр хаһаайынын, төһөлөөх бэйэлээх мааны, дьэрэкээн ырыалар сүрэхтэниилэрин истибитэ буолуой? Ону аар тайҕа, айылҕа барахсан уонна дьөһөгөйдөөх ырыа роман бэйэлэрэ эрэ билэн эрдэхтэрэ. Ат сүүрдэр этим Дьөгүөр Ньукулаабыска. Онтон ат баайарбытым кэнники. Уонна ити бу Тойбоохунтаар, бу Тойбоох хос куруук кэнники үһүс миэстэ муҥутаан буолар этибит. Дьөгүөр Ньукулаас бэйэтэ фанат эмиэ бэйэтэ молодой диэн аттаах ата, ол аты атпыт эрэ үһүс буолар этэ. Онно оннук ылгылар уохтар этэ. Ол иһин дьэ кыһыйаммыт Дьөгүөр Бөтүрүөбү Бөтүрүөс Давыдов диэн манна Тойбоох хоска дириэктирдээн олордоҕуна мин киирэ сылдьыбытым. Хада дьабытой бохуос сылгы деловой таххыытыгар бастакы миэстэ республика диибин, улууска да бастакы диибин, тыыннаах тиитиигэмэ бастакыбыт диибин. Онон быһыахха сырылгылаа дьону көрүлэтэр сылгылаа буолуохтаахпыт диэбитим. Ону ол диэбитим, ону ола дьаһы билэһэн хаччы биэрэн Дьөкүн Ньукулаабыстыын мараммыт Дьокуускайтан атыылаан кэлбиппит Намтан. Куоһур диэн атыыры уонна Элик диэн тыйы. Уонна мин бэйэм чааһынай Дубиняктан атыыры үс киискэ кытта хаччыга атыылаан кэлбитим. Ол атын кэлэн манна хастаһы бастаабыта. Ону буолла мин ити ат үүрдэр киһи даҕаны мин уксубат идэлээхпин. Онто корохтор уксаллар аһара. Онон ата биһиги ол атыырдар кэлбиттэрин кэнниттэн дьэһэттэ улубуруччу бастааппыт. Ол хаамай ыһыах көрө үчүгэйэ киэргэлэ ат үүрдүүтэ бу. Билигин ат аттар ити барыта боруода сылгыннан кэлэн хааллылар. Ону хас биирдии чааһыныгар биирдии боруода сылгыны ииттэр тута көрөр-истэр кыаҕа Ол иһин биһигити билигин уже аппытын барытын атыылаталаан эһэттээн турабыт. Аттаах буоллахына ыһыахтарга да интириэһинэ. Уонна мин билигин бу иһиэннэрбэр оҕолорбор сылгыларын көрөбүн. Онно көмөлөһөбүн. Онон ата сылгы ыттыын үчүгэй сылгы. Уонна киһи доруобуйатыгар туһалаах да быһыылаах диэн. Кэрэхсээбиккэ кэпсээнниир, сэҥээрбиккэ сэһэргиир, биһирээбиккэ бэһиэлэйдиир, көҕүйбүккэ көрүлүүр, оссообукка оонньуур, наадыйбыкка чабырҕахтыыр, урууга олоҥхолуур, ыһыахха ыллыыр, үөрүүгэ үҥкүүлүүр, оонньууга оһуохайдыыр Арамаан оҕонньор төһө эмэ түһүлгэни төрүттээн, Дархат аатын ылбыттааҕа. Сунтаарынан, Үөһэ Бүлүүннэн, Дьокуускайынан, бэл оннооҕор Улуу Москва уонна Америка холбоһуктаах штатыгар тиийэ ыллаан, туойан, алҕаан, оһуохайдаан үҥкүүлээн сахабын дэтэн кэллэҕэ. Массыынабыт күлүүһүн туттарарбыт көҥүллээҥ! Роман Данилович Хибилигин бээтин тылын этиэҕэ уонна Хибилигин бээтин түһүлгэтигэр ыҥырыа диэһэниибин онон бары түмсэн сомоҕолоһон киирэн биир улахан үҥкүүнү тэрийэригэр баҕарабын. Хай ото киһи быһыытынан маннык улаатарбар, улаатарбар туһалаабыта уонна оһуохай киһи доруобуйатыгар барытыгар туһалаах диэн. Аамай баар оһуох иньэм убайа ким ырыа дьараан диэн оҕонньор улахан тойуксут, оһуохайдьыт олоҥхоһут оҕонньор баар этэ. Ол ырыата хыдьаана буолламмын миэхэ маннык куолас биэрэн, манна оһуохайга бүгүҥҥү хаамай чыпчаал бирииһи ылбыппыттан улаханнык долгуйан уонна үөрэн олоробун. Отобо билиҥҥи эдэр ыччаттарга баҕарыам этэ, хаамай главное оһуохайынан дьарыктаныҥ, ыллааҥ, туойуҥ, оччоҕуна киһи айылҕа сылдьыҥ, оччоҕо киһи туохтаҕына атын куһаҕан привычкаҕа оҕустарбат диэн. Күммүтүгэр, күммүтүгэр, Олуохан нырбиирэҥ, Олуохан нырбиирэҥ, Тас хойбутун атыгар, Тас хойбутун атыгар, Өбүлэйдээх убайбар, Өбүлэйдээх убайбар, Барыһыттыр бэйэтигэр, Барыһыттыр бэйэтигэр, Сэргэйиктир сибиэрэпкэ, Сэргэйиктир сибиэрэпкэ, Быраҥкатан иһэмнэн, Быраҥкатан иһэмнэн, Таһылга бэр киирэн Роман Данилович туһунан сырдата түһэр буола этээччи быһыытынан сыаналыыр буоллахха, дьэ таһымынан үрдүк таһымнаах улахан этээччибит буолар республикаҕа биир улахан этээччи буолар. Онно сыаналыыр бырааптаахпын дии саныыбын диэн тоҕо диэтэххэ мин Дарханнар Сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлэбин. Инньэ гынан ити этээччилэри бүтүннүүлэрин үксүлэрин болҕойон истэбин уонна буоллаҕына тылларын-өстөрүн бүтүннүүтүн жюригэ да кыттар буолааччыбын сороҕор ол иһин бэйэм буоллаҕына Аар Дархан этээччи диэн туохтаахпын ааттаахпын-суоллаахпын онон ол дьоннору иһин сыаналыахпын сөп. Онон туохха Үс хатыҥҥа тиийдэҕинэ Роман Данилович куруук улахан түһүлгэлээх, үчүгэй хоһоонноох уонна буоллаҕына кини аамай этэргэ дылы улаханнык кыһыйар киһи эбитэ буолуохтаах тоҕо диэтэххэ түөттэ иккис миэстэ буолан турар туохха Туймаада ыһыаҕар массыына кирэтиһиитигэр. Ону буолла инньэ гынан ол иккис миэстэ оо кини онтон массыына ылбатаҕа инньэ гынан. Манна маннаҕа массыынаны ылбыта. Ол гынан баран били итиннэ биһиги балаһыанньаны киллэрбиппит туохха Дарханнар эбиэттэригэр туоҕу Туймаада ыһыаҕар үс, түөрт, биэс төгүл иккис миэстэни уонна үһүс миэстэлэри ылбыт дьону төһө да кыайбатаҕын иһин Туймаада ыһыаҕа кыайбатаҕын иһин Дархан этээччи оҥоруохпутун сөп диэн оннугу туохтаан кинини бары үтүөтүн ааҕан тураммыт кинини Дархан этээччи аатын киниэхэ биэр иҥэрбиппит биһиги. Оттон Дархан этээччи туһунан этэр буоллахха, сүрүн туоҕа ирдэбилэ диэн Туймаада ыһыаҕар маҥнайгы миэстэни ылыахтаах массыына бириистээх буолуохтаах. Ол сүрүн ирдэбил. Ону буоллаҕына сорох-сорохтор билигин туохтууллар. Дьэ, бу киһиэхэ дарханы биэрбэккит, ити киһиэхэ дарханы биэрбэккит диэн тыллаһааччы таххан кэлээччи ол онтугай ол дьиҥэр балаһыанньа гын тарҕаммыта республика үрдүнэн. Ону өйдүөхтэрин сөп этэ. Оҥорон чочуйан гаспиттэр, оҥорон чочуйан гаспиттэр, сөрүдиэн аһаҕан дьэ, Маннык үтүө дойдуга Маннык үтүө дойдуга Тотарайар дьоҕурдаах Тотарайар дьоҕурдаах Хараһыттыр омуктар Хараһыттыр омуктар Соторуттуа сууланан Оһуохай оһуохайга маҥнай бэлэмнэнэргэ иһин долгуйаҕын уонна хайдах тиэмэлээн этиэххин игин барытын ааһыланан киирэҕин уонна тойугун хайдах таххарыттан тутулуктаах. Туойуута онтон дьэ тэттэн киирэн бараҕын бэйэтэ иһитиллэн тэһин баран иһэр курдук. Улуустарын оһуохайдара тустуһунан, холобур, ити Ньурба оһуохайа да туһунан түргэн. Уонна бу Дьокуускай эҥээрэ Бүлүүбэл улуустар геннэрэ почти биир. Уонна ото Дьокуускай геннэрэ атын ити Өлүөхүмэлэрэ эҥгеннэрэ олох атын. Ото бу Һунтаарыйар биһиэни арахсабыт дии Хочо оһуохайа, Наҕылыччы. Кээт оһуохайа, онуоха Хочо оһуохайа дьэрэ ол туһунан кэпсэтиэххэ эрэ. Ото Хочо оһуохайа диэн наҕылыччы. Түргэн хамнаныыта суох. Дьэ, ыһан-оһон диэбит курдук хайдах дуу, инньэ дииллэрэ буолуо, оттон оннук оһуохай. Наҕылыччы былыр оһуохайдьыттар да оннуктар этэ. Онон ото билигин баар оһуохайдьыттарыҥ бары туохтар наҕылыччы этэллэр. Түргэн хамсаныы суох. Хамсаныыта суох. Республикаҕа киэҥник биллэр Хочо түһүлгэтэ. Билигин Хочо куолаһа түмсүү элбэх хочо ырыаһыттарын ымыылаан, оһуохайдьыттарын уруйдаан, ырыаһыттарын айхаллаан таһаарбыта буолуой? Онтон биирдэстэрэ уонна бастыҥнара Арамаан Уйбанов буоллаҕа. Бу тоҕуон сылларга биһи фольклор курдук абылаҥнаах күүспүтүн таба тайамматахпыт буоллар, хаха норуота ханна-ханна тиийбитэ биллибэт буолар. Онон ити биһиги фольклорбут тыыннааҕа биһи дьолбут буолар. Вот. Уонна оттон Роман Данилович барахсан мин ото эт-хаан убайым. Биһиги мин эһэм уонна кини эһэтэ бииргэ төрөөбүттэр. Бииргэ бииргэ биир хос эһэлээхпит. Аа ол биһи эһэбит Ырыа Дьарааһын диэн ааттаах олоҥхоһута хайдата оҕонньоро үһү. Онон Роман Данилович урут бастаан эдэрэрдэҕинэ сыанаҕа ырыаһыт этэ, ааттаах ырыаһыт. Онтон ити тоҕуһун сыллартан оһуохайга ылсан, ото билин республикаҕа, аан дойдуга биллэр оһуохайдьыт. Роман Данилович кини үчүгэйэ диэн хаһан да кимиэхэ даккаастаабат. Түөрт Бүлүү бөлөх улууһа буоллун, Дьокуускай буоллун, оһуохай туһа диэн ханна баҕарар тиийэр. Онон ити ол кини ол суолун иһин, ырыатын-тойугун олох киһи барыта эндэппэккэ билэр. Уонна кинини истэ кэлэллэр дьон. Холоон Роман Данилович Иванов кэлэр үһү диэтэхтэринэ, дьэ киһи бөҕө мустар. Итиэннэ буоллаҕына оттон саха үҥкүүһүттэриттэн тас дойдуга таххан олох чахчы үҥкүүлээн, акарыатын тойугун, алгыһын иһитиннэрбит дьоннортон биирдэстэрэ. Уонна кини фольклор дьиҥнээх үгэһин илдьэ сылдьар киһи, тыыннаах үгэһин илдьэ сылдьар киһи. Онон Роман Данилович барахсан өссө даҕаны үйэ туһаатын диибин уонна дьон эһэргэтэ урут аймаҕа туох да бэттээх үчүгэй бырааһынньыгы тэрийбиттэр. Түөрт бөлөх улуус түөрт Бүлүү түөлбэтин түөрт улууһа Бүлүүлэр кэлбэтилэр оттон кыайан түөрт үлүүһэ. Кэлэн наһаа үчүгэй түһүлгэни төрүттээтилэр. Уонна оттон кинини сонордоох булчут, кылыһахтаах куоластаах ырыаһыт, добун тойуксут, олоҥхону толорооччу быһыытынан арыйдылар. Онто киһи быһыытынан үчүгэй. Онон атаһа доҕор элбэх аты бүгүҥҥү юбилейга көһүннэ дии саныыбын. Саха төрүт тыынын, ырыатын-тойугун, саха фольклорун сүмэһинин иҥэриммит Маар Күөл нэһилиэгэр ырыа роман 75 сааһын бэлиэтиир алгыстаах оһуохай түһүлгэтэ төрүттэнэн, оһуохай ырыата-үҥкүүтэ ыраахха диэри дуораһыйда. Ырыаларын тойуктарын истэн тиийэн кэлбэтим Түөлбэкэйим дьонноро Түөлбэкэйим дьонноро Улуканнаах элбэх дьэ Улуканнаах элбэх дьэ Дархан үктүүр этээччилэр Дархан үктүүр этээччилэр Үөрүүлээх күммэрдэ Үөрүүлээх күммэрдэ Ыҥырыллан кэлтэригэр Ыҥырыллан кэлтэригэр Үчүгэйдик мунньустан Үчүгэйдик мунньустан Бу дьоро күн Арамаан олоҕун олус чугас, истиҥ дьонунан тулааһыннанан олуһун үөрдэ уонна дьоллонно. Киниэхэ күҥҥэ көрдөрбүт биэс оҕолоро уонна көмүс сиэннэрэ бастыҥ баҕа санааларынан этэҥҥэ буолууну уонна холобур туттар киһиннэн киэн туттууну бигэргэттилэр. Аҕабыт, эһээбит юбилейынан 75 сааһын туолбутунан үөрэн-көтөн тураммыт эҕэрдэбитин тиэрдэбит бу оҕолор сиэннэр ааттарыттан уонна баҕарыа этибит киниэхэ саамай-саамай чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, күлүмүрдэс күн курдук саппаҕырбат санааны уонна кини кылыһахтаах куолаһа оһуохайын дуораана өр сылларга өссө да дуорайа турдун диэн баҕа санаабытын этэбит. Сорохтор бу күн чугас киһилэрин уруккуларын тумнаан, умнуллубуту кэпсээн үөртүлэр. Убайбынаан оҕо ааспыт бу Сунтаар оройуонун Маар Күөл нэһилиэгин Таала диэн алааһыгар ааспыта мин оскуолаҕа киириэхпэр дылы Арамаанныын убайбынаан бииргэ оонньоон көрүлээн улааппыппыт. Арамаан оҕо эрдэҕиттэн оттон ити байанайдаах булчут буолара биллэрэ да кыра эрдэҕиттэн ойуурга наар мурукуну сыссан таххара этибит мурукулаан хас да гиаҥылы ойуурга сылдьарбыт. Мин кинини кытта сылдьан муруку күөйэ хатаат көмөлөһө баһатыырынан кыра буоламмын кыаллыбат маска таххыбыт мурукуну кини ураҕаһынан тоһуйан туран бырахтыыр били аллара түһэрээри мурукутун аны мурукута буоллаҕына маһым муруку аллараа түһэн хаалан мурукум үөһэн таххан хаалар оччоҕуна буоллаҕына кыайбатым диэн баран бэйэтэ маһым ийэ туттарар онно оҕустараары уһун ураҕаһы Онто бэйэтэ бырахтаан мурукута аллара аны мин табах хооппун уонна маспын кыайбакка маспын бууллараҥа оннук мурукубутун арыккуоттараҥ ээбит ардыгар үксүгэр бэйэтэ бултаан табан өлөрөөччү ити оҕо эрдинээҕиттэн эпизод эттэххэ уонна үөлээх ыстааҕыта ойуурга ойуур үлэһитэ хаһаайыстыбатын үлэһитэ буолара эмиэ биллэр этэ. Биһиги оҕо эрдэхпитинэ уонна ойуурга оҕуруот тутан оонньуур идэлээх этибит. Эһэбит олорор алааһын кытыытыгар үчүгэй баҕайы ойуурдар бааллар онно тыыммыт үкчэ түспүтүн кэннэ үчүгэй баҕайытык күрүө тутан оонньуурбут. Онтон хойут улаатыахпыт турбуттара. Ааттаах, суоллаах Дархан этээччи бэлиэ күнүгэр Дьокуускайтан, Үөһэ Бүлүүттэн, Ньурбаттан кэлэн кыттыыны ыллылар. Биир түһүлгэҕэ түөрт тахса этээччи республика аҕыс дархан этээччилэрин кытары 10 ыччат дьону сиэтэ сылдьан, тоҥолохтон тутуһан, биир ситим тэтиминэн үҥкүүлээбиттэрэ үтүө холобур уонна умнуллубат түгэн. Биһи үөһээ сириттэн 11 буолан кэллибит. Арамааны ытыктаан, убаастаан оһуохайдыы диэн бары бииргэ түмсэммит икки массыынанан кэллибит. Бу баар көрүһүрүгэр иккистээн кэлэбин. Оһуохайдар олус тэрээһиннээхтик ааһар. Ньурбаттан кэллибит. Икки массыынанан оскуолабыт айаннаан кэллибит. Ромашка 75 сааһын туоларыгар ону бэлиэтэһэ кэллибит ыҥырыллар. Сунтаар Кутанатыттан. Сунтаар Аллыҥатыттан. Роман диэн кими, туох талааннаах киһини, ханнык талааннарын билэҕитий? Роман Болана мин билэр билэр биллэр ырыаһыт, байанайдаах булчут уонна оһуохайдьыт, Аан Дархан оһуохайдьыт буолар. Кинини бары ытыктааннар биллэр оһуохайдьытынан бары билэллэр. Биһиэхэ холобур үһээ Бүлүүгэ тиийэн бэйэтин көрдөрөн, доҕорунан Кураһаайдыыр Үһээ Бүлүү иһиригэр уотугар тиийэн оһуохайбытын кэргэтээччилэр. Түгэннэр туһанан киниэхэ махтаныахпытын баҕарабыт. Романы бастаан 30 сыл ыннараа өттүгэр Киэҥ Ньурба киэлитигэр Күөх Ньурба пааркатыгар истибитим, наһаа сөхпүтүм. Оччолорго Чороон Баһылай диэн бу Кураһаай наһаа дэбдэр этэ. Олох лиһигирэһэн туран Чороон Баһылай кыраһыабайа кыаҕа түһүлгэни тутара. Ону эһэргэ хаама миин хөхтөрбүт арамаан этэ. Ырыалаах ымыыта, ырааһа, күндү көмүс күөмэйдээх. Мин кинини күөрэгэйгэ холуубун. Кини ырыатын, тойугун иһиттэхпинэ уонна оттон бу айылҕа араас көстүүтэ бу арамааҥҥа тэҥҥэ баар буолбут уонна киниэхэ били айбыт айыыһыта, иэйэхситэ эҥэрдэһэн туох даҕаны бу айылҕа сир үрдүгэр баары барытын киниэхэ иҥэрбит булчут даҕаны ырыаһыт ырыаһытын олох истэ билэн сэргэҕэлээн тойуксут киэнэ оһуобайа толоон талоон аайы туоллубут диэн чахчы кинини хоһуйбуттара буолуо дии саныыбын. Онтон бу оһуохайдьыт быһыытынан түһүлгэтэ киэҥэ, кини барахсан көҕүһэ киэҥэ, туох даҕаны уруһуйдьутум буоллун кинини туох да араас көстүүтүн бүтүнү араас көрүҥнээммин дьүһүйүөм этэ дии саныыбын. Хочом оһуокайын түмсүүтүн дьоно бу Роман Данилович, бу Дьөгүөр Ньукулаайабыс, Людмила Степановна ой наһаа элбэх сүбэни абаны биэрэннэр мин наһаа махталлаахпын кинилэргэ. Ол иһин мин наһаа итинник ситиһиилээхтик үлэлээбитим бу. Үлэлээбиппэр кинилэр көмөлөрө олох бааһуох. Уонна мин ол кинилэргэ үөрэммит буоламмын бу олох оһуокай диэн ис тутулун тутаһай диэн дьоннортон иитиллибит буоламмын Олох билиҥҥи оһуокайга кэтээн көрөммүн олох ол оһуокайым ис тутулун ирдэһэбин, холобур дьүөрүгүннахтан оло ирдиибин ону хоһоону, хоһуйар хоһооннорун, куоластарын уонна түөлбэлэрин олох түөлбэлэригэр баар матыыптарын, тылларын-өстөрүн, хамсаныыларын, оннооҕор ити тиэмпэлэрин тута сылдьалларын Ол ону ирдэһэбин уонна оннук буолуохтаах оччоҕуна эрэ биһи Һунтаарбыт оһуокайа олох ис били өбүгэлэртэн кэлбит тутулун тутан хааларыгар оһуокай ис тутула олох сүтүө суоҕа уонна чэчирии хайдыа. Алгыстаах түһүлгэ кыайыылаахтарынан далбар этээччинэн Үөһэ Бүлүүттэн Надежда Николаева, Дархан этээччи Анатолий Кривошапкин буолан кыһыл көмүс ытарҕанан уонна убаһаннан бэлиэтэннилэр. Ону кытта биир дойдулаахпыт Людмила Ефимова олохтоох дьаһалта убаһатынан бириистэннэ. Ырыа роман алгыстаах түһүлгэтэ ырыа-тойук, үҥкүү арыаллаах бэрт сэргэхтик уонна түмсүүлээхтик ааста. Роман Дмитриевич сүрдээҕин. диэн үөрэн-көтөн ити сүргэтэ көтөҕүллэн сылдьар. Дьоно-сэргэтэ холобура оһуохайдьыттара кинини хайдахтаах курдук өйүүллэрин оттон сүрэҕинэн-быарынан, өйүнэн-санаатынан өйдөөтөҕө дии. Биһи кинини хайдахтаах убаастыырбытын ырыаһыт быһыытынан, киһи быһыытынан уонна бу булчут, алчыт киһи быһыытынан биһи ордук кинини билэбит. Онон мин олох эдэр эрдэхпинэ өрдөөҕүтэ Оһуохай Уйбааны кытары уонна ким буолан Мойтохонов Михаил Тихонович буоланнар Мэйик нэһилиэгэр диэҥҥэ онно бара сылдьыбыттара. Онно Роман Дмитриевич баар эбит этэ, Күөрэгэй диэн ырыатын ыллаабытын бу туох үрдээх куоластаах киһитэ Аркадий Алексеев курдук ыллыыр эбит диэн оччотооҕуга киһи куолаһын кининэн сыаналыыллар буоллаҕа дии. Оннук сыаналаабыттара. Онтон биһиги уопсайа бу Сунтаар улууһун кытары Түөрт Бүлүү бөлөх улуус. Ньурба да буоллун, Бүлүү да буоллун, тус-туспа салайааччыларда бары бииргэ алтыһар ити үлэлии хамсаан бу Бүлүү оһуохайын холобура кини сүппэтигэр, кини куруук тэнийэн бара турарыгар диэммит үлэлэһэ сылдьабыт. Чэйиҥ эрэ сэгэрдэр, кэрии маһым тыатыныы, кэккэлэһэн бука олорумаҥ. Сылга биирдэ буолар дьэ, оһуохайга киирэммит, ойоҕос буолан туруҥҥутууй, чэйдэр эрэ чээкийдэр, сэнэх хаастыы сиэттиһэн, хоҥор хаастыы холбоһон, хочо хотун үҥкүүтүн, ырыа романы кытары түһүлгэтин эрэ дьэ төрүттээтибит дуу тугуй? Диэн ырыа роман оһуохай үҥкүүтүн дэгиттэр талааҥҥа үгүрү-сүгүрү махтанан, истиҥник сэмээр эҕэрдэлээн, чугас, бастыҥ доҕор-атас Кураһаай Мэхээлэ киниэхэ анаабыт алгыһынан биэриибин түмүктүүрбүн көҥүллээҥ. Көмүскэ санаалаах, Бөхсүттэн тэһииннээх күн дьөһөгөй оҕото буоларгынан эйигин бүгүн уруйдуур-айхаллыыр Саха сирин бүтүннүү саха тыллаах уус хомоҕой тыллаахтар барыта эйигин эҕэрдэҕэр холбоһобун. Эйигин дьэ этэрдибитин курдук кэрэ аҥаардары мэлдьи араҥаччылыы ыһырыт. Ааттыын даҕаны Арамаан хара тыа хаһаайына буолаҕын. Онон дьэ бу тугу этиэхпиний? Этиллибитин курдук бу киэҥ далай айылҕаҕын, баайын-дуолун араҥаччылыы көмүскүү ыһырыт күн уһун күндү көмүскэлэ буол, бухатыыра буол диэн алҕас тыл ити мээнэҕэ этиллибэт. Онон мин бүгүн бу анаан-минээн эйиэхэ ыҥыран ыҥырыллан кэлэммин үүйэхтээх бэйэм хойгуйан, хоодьуктаах бэйэм хоҥкуйан, балыс киһи быһыытынан уойбарыттан хөгүрүйдээн буоллун. Этиллибитин курдугуттан үйэҥ туххары үрэх сүүрүгүн курдук тохтообокко дьулуурдаахтык бара тур, харгыстары туоруу тур, уу ханы баҕарар моһоллору туораталыыр, ууну кытта айаннаан ситимнээҥҥин, бу эдьиэй Дора этэрин курдук ийэ иһиргин кытта угуттаһаҥҥын, айхаллаһаҥҥын, айылҕаҕын арчылыы ырыттын. Эһээҥ этэрин курдук, этэрин курдук бар дьоҥҥун эмиэ абырыы, эмтии-томтуу ырыт. Эн алгыстаах тылларыҥ бу ураахай ханы уруйгу бу айхаллыы туттунна, арабаччылыы Дэгиттэр талаан ырыа роман.